Nini mung khai? Rojita Tripura. Nini bwsaini mung khai? Hongchukma Tripura. Acha, kaisa viral wngmani, kaisa chithi, kaisa viral wngmani chwng jotono social media o nukha. Obono twi nini kunu protikriya tong, obo nwng ma de ma ri, bahai? Ang to bono kaisa bo ang rwchapmung kwrwi, bo ai borok rok tamo khaikha tamo swkang boxing khairokha ang to siya mung sao. Emne nwng ma de ma ri, keno ma de ma ri, nini bwsai bai nini kunu to kaisa bo rwchapya, rwchapmung kwrwi bono kaisa bo. Nini bwsai bai nini kunu problem de tong? Kwrwi. Kunu problem kwrwi. Obono tabuk je nini bwsaino bodnam khaiwi alka bwrwi bai cha swmai rok tong hwnwi samani obo bomotwi hai? Obo to mitha kok wngkha samani, borok to yamo sanai, yamo sanai, borok to joto swngcharni to tongo jamila ake se omo akhe bok to bising bising bo sai rwnai. Obo bo khe nini kok, nini kok khe obo nini bwsaino bodnam khaina bagwi hai khe khai kana birodhi party rok hai da? Bahai? Birodhi party di khe, aro ino birodhi khe ang to bwrwi siya. Ang to kagoj bo teleng riya, kono jaga ang teleng rijaya. Bok bwrwi swika, bwrwi wngkha, bok bwrwi teleng rikha ang siya bono. Ang to kaisa bo swi rijaya, kaisa bo swi rijaya, kaisa bo rwchapmung kwrwi. Bok ai yang bok borok se je kono se kaisa se borok swiwi. Akhe khai rikha. Acha, thik ache, hambai.